Amang panggual pargonsi. Gabe, gabe, amang, gabe. Parindahan na susuk, parlompan na tabo. Gabe. Dison do hami nuaeng suhut sihabolonan, pomparan ni ompunami Raja Sianipar na gabe i. Marulaon di bagasan angka las ni roha, di naung sahat parumaennami tu tonga ni bagasnami, laos di bagasan na sadari on, dison ma hami mangula adat, ndang margogo hami, molo so hujalo hami dope di angka hatuaonnami. Asa diparorot Debata saluhutna ulaonnami di bagasan tingki on. Ulaon na mamuhai, sahat manongai, sahat tu na mangujungi, tongtong dipasupasu Debata. Alualon damang ma jo, parjolo tangiangnami tu Amanta na martua Debata. Gabe. Mauliate ma nunga dialualon damang di pangidoannami, asa anggiat saluhutna angka amanta raja, inanta soripada, tarlumobi ma di angka habonaran ni luat na huingani hami di bagasan tingki on, asa anggiat sude hami marlas ni roha. Baen damang ma tu angka habonaran ni luat. Mauliate ma amang pandenami, ala hot songon dalihan na tolu i, dison do nuaeng saluhutna angka amanta raja, inanta soripada, asa saluhutna marlas ni roha di ulaonta di bagasan tingki on. Alualon damang ma tu amanta raja, inanta soripada, dohot tu angka situan na torop. Mauliate ma nunga dialuhon damang saluhutna angka pangidoannami. On pe naeng manortor ma hami padenggal tangan padauk gonting di pogu ni alamannami, di pangantaran ni anak, pangantaran ni boru di bagasan tingki on. Asa Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa, parmulaan ni anak na marbisuk dohot pardomuan ni anak na marroha, asa marmula songon gondang, marujung songon tali di ulaonnami di bagasan tingki on. Baen damang di hami gondang mulamula i. Gabe. Mauliate ma nunga dibaen damang di hami gondang mulamula. Gabe, amang. Asa husomba hami Amanta na martua Debata sitompa saluhutna nasa na adong di portibi on, ro di angka raja na ro, na adong nuaeng di tongatonga ni loloan bolon on. Baen damang di hami gondang somba i. Mauliate ma nunga dibaen damang di hami gondang somba. On pe tutu naeng mangaliat ma hami di pogu ni alaman on, di tongatonga ni antaran na bidang on. Asa tano liat do i na hajongjongan ni angka hotorhotor. Naeng mangaliat ma hami nuaeng di pogu ni alaman on, huhut laos manortor, baen damang di hami gondang liatliat i. Mauliate ma amang pande nami. Gabe, gabe. Nunga dibaen hamu di hami gondang liat-liat i. Laos i ma nang di hita saluhutna, anggo di angka siribur-ribur, annon ma i tauduti di tonga-tonga ni ulaonta. Laos songon i ma nang dohonon nami di hamuna saluhutna angka amangboru nami, namboru nami, lae nami, iboto nami, bere nami, nang ibebere nami. Angka amangboru, namboru na burju, lae, ito, bere nang ibebere. Di bagasan na sadari on, molo tung pe so apala sahat angka sabe-sabe nami tu hamuna nang tu abaramuna saluhutna. Alai anggo tangiang nami tu Amanta na martua Debata, sahat do pangidoon nami tu Amanta na martua Debata, asa saluhutna hamuna angka saluhutna pomparan nami dipasu-pasu Debata, jala saluhutna angka siganjang umur. Jala dohonon nami ma hata ni na tua-tua na mandok, asa tu sanggar ma amporik, tu lombang ma satua, sinur ma saluhutna angka na pinahanmuna gabe di angka na niulamuna. Gabean ma di hamu angka so ra gabean, martinodohon anak di angka na so martinodohon anak. Tangiang nami tu Debata, tu nangnangna ma hamuna saluhutna angka na saur matua, anggiat sahat hamu saluhutna, sahat ma tu na marnini, sahat ma tu na marnono. I ma tangiang nami di hamuna saluhutna angka boru nami nang angka amangboru nami. On pe amang pande nami, naeng paujungon nami ma ulaon nami di bagasan na sadari on. Di tua ni gondang naung sahat hujalo hami. Hata ni na matua na mandok, ia tinahu aek na tio, baenon ma antong tu panuhatan. Baen damang ma di hami gondang sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatanna i. Gabe.